Olá a todos que acompanham o canal Drones YSB, tudo bem com vocês? Vamos falar um pouco hoje aqui sobre essa linda Mata Atlântica localizada aqui na nossa capital baiana, Salvador. Se trata do Parque Metropolitano de Pituaçu, ou simplesmente Parque de Pituaçu. Está localizado no bairro de Pituaçu, em Salvador, próximo à orla e à Universidade Católica do Salvador. Foi criado por decreto estadual número 23.666 de 4 de setembro de 1973 e pelo decreto número 23.113 de 12 de abril de 1978 foi declarada a utilidade pública do terreno para desapropriações, inicialmente com 660 hectares, durante o governo estadual de Roberto Santos. Está situado na orla marítima e atualmente ocupa 425 hectares, a maior reserva ecológica da cidade de Salvador, Bahia. Nos fins de semana, recebe entre 4 e 5 mil visitantes. Um dos principais pontos da cidade, com remanescentes de Mata Atlântica, é fonte de lazer e turismo para a cidade, com sua fauna e flora diversificadas, além da beleza da Lagoa de Pituaçu. Como parte do parque, há 2 quadras poliesportivas, ciclovia, pista de patinação e skate, parque infantil, pier para pedalinhos. Daí funciona a Associação de Remo de Salvador, que também coordena projetos sociais, além de atletas. Funcionam também estabelecimentos comerciais oferecendo comidas e bebidas. A partir desses espaços e instalações, o Parque de Pituaçu é palco de trilhas ecológicas e competições esportivas, inclusive de esportes radicais. Do mesmo modo, diversas atividades culturais também são realizadas, destaque para exposições e feiras de livros e sessões de leitura. Em 2006, foram plantados no entorno da lagoa exemplares de pau-brasil, aroeira, pau-pombo, genipapeiro, cajá, mangaba, cedro e ipês roxos e amarelo, visando a repor a área da mata perdida. Há uma pista de treinamento para aeromodelismo abandonada no parque, feito na gestão de Mário Kertz. A ciclovia do Parque de Pituaçu segue na maior parte do seu percurso as margens da Lagoa de Pituaçu, excetuando-se quando corta as 2 maiores penínsulas da lagoa. Atualmente conta com 15 km de extensão, com sinalização, 5 quiosques e outros pontos de apoio, e é uma das maiores da Bahia. Tem início próximo ao Espaço Mário Cravo, passando próximo ao campus de Pituaçu da Uxal, ao estádio de Pituaçu, ao escritório da Condé, ao escritório e ao horto da Sucabe, à barragem do rio Pituaçu e ao Museu de Ciências e Tecnologia da UNEB. No início da ciclovia está localizado um bicicletário para aluguel. Embora o parque feche às 18 horas no sábado, é possível realizar passeios ciclísticos noturnos acompanhados pela Companhia de Polícia de Proteção Ambiental, COPA, por meio do Pedal da Lua, que ocorre nos sábados antecedentes à lua cheia. Dentro do parque localiza-se a Lagoa de Pituaçu, a maior da área metropolitana de Salvador, com 200 hectares ou 2 km². Foi tomada artificialmente em 1906 para servir de manancial de abastecimento da cidade, a partir do represamento do rio Pituaçu, até então um volumoso afluente do Rio das Pedras. A lagoa passou por um vasto processo de degradação que obrigou a suspensão do uso de suas águas para abastecimento. Hoje, a lagoa é um dos principais espaços públicos de lazer da cidade. É local para a prática de canoagem, inclusive a partir de projetos da Associação de Remo de Salvador, como o projeto da comunidade e o projeto Remo Adaptado. Treinamentos também têm seu lugar na lagoa e há a reivindicação para se construir um estádio de remo que conta com projetos governamentais da Condé, de instalar raias olímpicas e paraolímpicas no espelho. O Espaço Mário Cravo, também conhecido como Parque das Esculturas, ocupa uma área de 53 mil metros quadrados dentro do parque. Lá encontram-se esculturas do artista plástico baiano Mário Cravo Júnior, dispostas em exposição permanente e ao ar livre, além de um centro de cultura e arte.
Singular no país, a área cedida pelo governo do estado da Bahia é administrada pela Fundação Mário Cravo, em parceria com a Companhia de Desenvolvimento Urbano do estado da Bahia, CONDE, e Secretaria de Desenvolvimento Urbano do estado da Bahia, SEDU. No espaço, funciona também o ateliê do artista, dentro do prédio localizado na entrada do parque, frontal à orla. Agora vamos acompanhar este voo com o drone DJI-R3, mostrando um pouco mais dessa reserva ecológica do Parque Metropolitano de Pituaçu. Se gostaram do conteúdo, considerem se inscrever no canal, deixe aquele like, ajuda bastante o canal e comentem. Comentários sempre serão bem-vindos e respondidos. Ok, pessoal? Até o próximo voo. Fiquem com Deus. I'd say it's obvious you're fed up somehow. Been hesitating, pulling away when all that you're trying to do is ease my mind. Ooh, serves me right for being way up in my head and never let you inside. Ooh, fuck my life, I wanna try to make it better, but I don't know how. 'Cause now I'm thinking, oh my, what if you just let go of me? 'Cause I don't know if you want it or not. Thinking, oh my, what if you just let go of me? 'Cause I don't know if I'm what you want. I've been here waiting, it feels like ages. All I can think about is where we went wrong. You can be cold sometimes, don't even know you sometimes. Am I the only one who's trying to hold on? Ooh, serves me right for being way up in your space when I should give you some time. Ooh, fuck my life, I wanna try to make it better, but I don't know how. 'Cause now I'm thinking, oh my, what if you just let go of me? 'Cause I don't know if you want it or not. Thinking, oh my, what if you just let go of me? 'Cause I don't know if I'm what you want. Come on. So many things I'd like to say to you. If I was only fucking capable to, I wouldn't blame you if you wanted to move on. I'm just thinking, oh my, what if you just let go of me? If you let go of me, don't you let go. Thinking, oh my, what if you just let go of me? 'Cause I don't know if you want it or not. Thinking, oh my, what if you just let go of me? 'Cause I don't know if I'm what you want. Right. Every day isn't shining like today. Beauty rising, I can say I have seen mountain highs and some valleys. Yeah, I've shouldered some baggage, felt the weight of some burdens, carried shame, cried in pain, took the lies and put them on me. I will leave it at the altar, God. I leave it at the altar, God. I leave it at the altar, God. Oh, I will give you everything I've got. Oh, I surrender all and leave it at the altar, God. Oh, yeah. Shining are the visions that I've seen and I've held on so tight. Turned out they were holding on me, on my skin, digging deeper. All I saw in the mirror, I had to learn
All I wanted was always there, deep inside me. So I leave it at the altar, God. I leave it at the altar, God. I leave it at the altar, God. Oh, oh, I give you everything I've got. Oh, I surrender all, yeah. Leave it at the altar, God. Oh, I give it all away. I give it all away. I give it all away. Oh, have my heart today. All my hopes and dreams, it's all yours to take. Oh, so I leave it at the altar, God. I leave it at the altar, God. I leave it at the altar, God. Oh, give you everything I've got. Oh, I surrender all, yeah. Leave it at the altar, God. Oh, yeah. I give it all away. I give it all away. I give it all away. Oh, have my heart today. All my hopes and dreams, 'cause it's all yours to take. Oh, I will leave it at the altar, God. I leave it at the altar, God. I leave it at the altar, God. Oh, I will give you everything I've got. Oh, I surrender all, yeah. Leave it at the altar, God. Oh, give it all away. Yeah, yeah. Giving it all, giving it all, giving it all away. Yeah, I will leave it at the altar, God. I leave it at the altar, God. Leave it at the altar, God. Oh, oh, oh. I give you everything I've got. Oh, I surrender all. And leave it at the altar, God. Oh, oh. Oh, she's one, well, she's fun, unapologetic and wild. Oh, she's loud in bed or nuts, always crazy about guys. 사람들은 모두 그녀를 몰라, and that is fine. She
breath before